Tu ardilla en tu lomo. Ajá. ¿Qué te piensas que comida le andas a él? ¿Sí te lo vendí allá? Sí. Mira, qué condenada. Miren este patito que anda aquí, ¿ve? Para que vean. Y esa ardillita se anda rebuscando porque piensa que le andamos comida, pero ahorita está prohibido traer comida aquí a los parques para los animalitos. Pero ni modo, uno lo siente, no darle de comer a los animales, porque nosotros estamos acostumbrados que veníamos aquí y traíamos comida para las ardillas, para los patos. Pero hoy no se puede hacer eso. Miren este patito donde anda aquí. Aquí está el patito rebuscándose. El muchacho quiere comida, pero no se puede, pues. Miren, ahí está la ardillita, miren, aquí viene, miren. Miren, miren, para que vean, pues, los animalitos quieren comida, la verdad. Aquí me voy a retroceder un poquito para agarrar mejor la ardillita. La verdad es que anda con hambre la pobre, no le han traído comida. Y como aquí está prohibido, pues, está prohibido. Así está, se anda rebuscando, la verdad. Miren, estos arbustos grandísimos aquí, miren. Este parque tiene palos altísimos, altísimos, la verdad. Miren, todo esto es un planteamiento que son 2, 4, 6, 8, 10 palos. 10 palos de esos reuniditos. Allá van una familia. Lo más que aterrizó es el esposo de la señorita, esta que anda ahí. Allá va una persona con su perro, miren, pastor alemán, paseando. Allá viene otro pato, miren. Sí, está tremenda la cosa. Está fluyendo la gente por todos lados. Aquí viene otro grupo de este lado, para acá. Aquí, dos, una pareja. Ahí viene otra ardillita, miren. Estoy buscando porque quiere comida la pobre, pero comida no andamos, pues. ¿Verdad? Andamos paracaidistas, como dijo aquel. Miren este bosque tan chísimo. Está grandísimo, grandísimo este bosque. Y ahí lo han limpiado, hoy lo tienen bien limpito. Miren, está bien limpito todo, miren. Ahí están los cortes del pasto donde han andado limpiando. Gracias a Dios que lo que es la alcaldía, pues decimos allá, aquí son gobernadores. Los gobernadores se preocupan por mantener limpios los parques y todo. ¿Verdad? Aquí les dejo este corto video. Aquí viene esta buscando qué comer, ¿verdad? Que Dios me los bendiga. Muy pronto le seguiré grabando otro video más para que se den cuenta cómo están las cuestiones aquí, que la gente se viene calmadamente a andar caminando, la familia, hasta una persona, miren, con su perro, miren, pastor alemán. Voy a ver si lo alcanzo a captar. Vamos a ver si lo jalo. No me da más el lente. No, cómo no. Miren, ahí está, miren. Un pastor alemán, miren. Okay, bendiciones. ¿Oyeron? ¿Oyeron? Ok. Bendiciones. Lista, nena. Ya. Quédate allí. Okay. Bye bye, bendiciones a cada uno de ustedes. Espero que se den cuenta que aquí las cosas están cambiando. Bendiciones, que Dios me los bendiga a cada uno de ustedes.